chung konun hlimna thuruk bungsom bakwana van lam kai hruaina thutiam te Isua chu nu te ta na van lam thian ani khongai na akhat I chandam tun tongtra ya idil thin imamo te chu petur che in khongai le laina takin anga reng thin che ani nu te thinlung phur ritin reng te chu a hreveka rigrum thil lo thleng thu da po an thian thaber ani fo achatuan thil ti theina ban chuan pathian tri nurin omte chu akwa reng thin heleya achian lain re theina tin reng tuar ril ru boina le mang an akhat nu anaya anu chu khongai takle lainat emin atan pui thin chutiang bokin tuna ril ru eng to na le mang an akhat Christian nu te chu tranpui turin anga kareng ani ramhuai zol fanu nei ril ru mang an akhat nu tranpui tura ram hlatak maya zin chuak chandam tu chuan nu te tong trai na chu alangai thla in an fa te chu mal som na avur adu reng ani phumai tura ronzon chua afa panei chun kai tho saka anu mei thai ne na pikir le tu chandam tu chuan tunlaya ril ruha na le torna akhat nulungai te hi ator puin a shereng ani Lazara thlan bula khongai na mituine na Mari le Marthi te nutrapa kai tho saktu Mari Magdalene ngaidam tu crossa khenbe ani lai po a anu theikil ngai lo a thole nuwa a chanchin lom om tak mai mi tira mei chia te hril tir chandam tu chu mei chia te thian thaber alani fowa annun konga an harsat na tin reng tran pui turin ala in pei reng ani Christian nu na tho hi atluk pui na dang aom lo afa te lalpa du dana chompui thin le zil haw na chu athok ani si a aphur zo aya rit zok mo phur na aneiti voi engza tak shri angmo chandam tu puina adila wanga ana tho a chandam tu tran puina lo thleng le ham that na te chu eng ang takin lu ang mole ahar sat ber huna aphur rit chu a chandam tu kebula ngat sela fin na te huai sen na te bei sei na te le hlim na te chu anin aom puina in aron pedon si a har sat na le an boina tin renga tran pui le ngai sak reng tu thian tha chu tiang han nei chu nu te tan chuan awan tu omin awawan nei thlak tak em nu te chu Krista ne na in tulut le ama rin chana a hne na anin pumpek chuan an phurit alo zang anga an tharau tan cholha damna an mubokang itong trai na lalpan asia nu le pa ten an fa te lalpa du dana an enkol phot chuan van lam tran puina an don zia chu an muthayang an fa te an zirtir na le an kai hruaina na satakin an hlok pha bokang lalpa kong an lo zo na chuan an fa te chu hlotlin na a thlen don si a suala hruai thei tu nun phung thalo le ti dan sualte an tlan san thei bokang nu le pa te u in fa te tan rilru taksa le theina zongin in thokem le I fa te tana I tho na sat zia te I thahnem ngai zia te I vil na sat zia te vana kan pa chuan a chin sia sak vek cheu ani I tong trai na te chu a hria sin nun nem na le do theina nen I fa te chu en kolro van mi pui te chuan I hna hi an ron ngai sangin an hlut ani lalpa chuan I hna thoa ne na chantir tur che in aum puyang che naupang te chu chandam na kong dik te zertira Krista chu lalle chandam tuwa ipom tir chuan van tir ko ten isira an om puyang che lalpan nu le pa te chu khovel be sei Bethlehem nau sen chu an fa te ngai ventir turin khongai na hlan adu ani dil rau in muang ana tho poimo taka nu le pa te chuan van lam tran puina dil sela an muang an fa te tet laya an zirtir na nungchang le che dan tha nei theilovin an ma ni tihlim lo thei nungchang du om lo te thanlen puima se nu le pa te chu an beidong mai tur anilo Christian sakhuwa chu sakhonung ani awangin pathian thil ti theina tharau chuan an fa te nungchang chu atidang lam thei si a pian tharna ti hi Isua Krista nun in thlak na Krista ril rem zonga nun zuk cher tharna ani
kan fa te chu Bible thu izirti rang u lalpa i ko chuan lalpan a chang don si che a ka fa heta hi ka om engti atan nge mindu ati don ani mitin ten lalpa na an tho theinan van le leichu a in zum tlat ani lalpan heng no pangte hi apangai veka a ko na lom om chu hrethiam turin adu ani tharau thiang limin a hruayang Krista chuan tharau lam kai hruai tu nu le pa te chu chung ko zirtir tu an ni theinan khongai na le chakna a hlan thin he in chung kai hruana dan le fin na apek hi in chung ti moi tu le chei tu chu ani van lam thil ti theina le mihring beina tang dun se mihring te beina tel lo chuan van lam thil ti theina chu a thlon ani nu le pa ten an kova in ngat fa te en kol le kong dika kai hruai na chu ama a in ngat le rin chan chungin phur tak le chak taka an tho huna lalpa chuan a thil ti theina in awm puyang an ma ni le an fa te chan dam na na fim khur tak le tong tra na ne na thok tu nu le pa te chu lalpan a tho pui don ani lalpan an thin lunga pathian na tho du na le chak na chu adaang mihring bai na ngot chuan fanau te chu van ramatan nungchang fam kim chu ape theilo nima sela lalpa fui na ne na an tran dun chuan naro pui le thiang lim chu a hlen thei ani rin na in thokro nu le pa te chu khongai na chi sang sang dong tu Krista sum enkol turin om an ni angin an na chu mangai na khat chung le do theina na satak nen thokro se boy tha le rin om ni tura ko ani si a engkim mai he rin na a ti thei vek ani an fa te chunga lalpan khongai na alan tir fo theina turin nu le pa te chu bang lovin an tong trai tur ani an na ni na te tuar pe lo na te lung ni lo na te an nei tur ani lo pathian le an fa te nen anin zum tlat tur ani nu le pa te mangai le do thei taka an fa te chu din mun sang le nungchang moi le thiang hlim an zirtir ram chuan an hlotling nge don ani